بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour, nou pe kontign nou konferans lor listwar de Lislam. E kouma zot trouve ki yer, nou frer Muslim Jumeir ti koz larive Lislam dan Moris, e li finn esey, an bref, etalir enn tigit kouma Lislam sorti dan Lenn, kouma li vinn Moris. Kouma li finn sorti dan Lenn, vinn dan Moris, e kouma Lislam ti mal pozisione, sirtou kan ti ena enn mix avek bann Indou, e osi kan ena bann mizilman, bann non-mizilman finn anbras Lislam e zot ti vinn bann lider lakominote. Sa osi parey, finn ena bann mix dan lakominote. E apre sa, kouma zot finn trouve ki li finn explike kouma, apre lindepandans, bann mizilman finn gagn akse avek bann pei Lafrik, e atraver Lafrik, nou'nn reysi gagn kontak avek bann pei arab, e par sa, par lord Allah, boukou bann frer finn al dan bann pei arab pou aprann dan pei arab, bann pei mizilman, finn al aprann Lislam e finn retourn avek sa Lislam de Tawhid, Lislam de linisite d'Allah, san melanze avek bann shirk. E bann frer ki finn vinn Moris depi lane 80, zot finn fer boukou bann sakrifis, boukou bann zefor pou ki Lislam zordi zour vinn dan plato devan nou, e nou finn gagn boukou fasilite pou pratik Lislam zordi, e nou pa bizin, kouma dir, fer bann zefor kouma bann la dan zot lepok, zot ti pe fer fas, ti ena bann kontkare direkteman pou anpes zot fer dawa. Ena mem finn sibir boukou bann menas, menas de mor, parski zot vinn la avek pou fer dawa, pou montre linisite d'Allah. Malerezman, bann ki finn sorti dan Lenn, kan zot vinn Moris, zot finn gagn bann dawa ki finn melanze, e mem ena finn perdi zot loto, et cetera. Zot finn gagn boukou bann problem, me alhamdulillah, zordi zour nou bizin kontan ki sa dawa la pe progrese, savedir lakaz la pe konstrir, so bann blok, so bann brik pe konstrir enn a lot. E la, kouma nou finn trouve ki nou bann frer finn explik bann problem, bann obstak, e inshallah, taler enn ti moman, nou pou fer enn workshop pou nou kapav debat konsernan bann solision apre ki nou finn ekout bann obstak. E nou la, nou pe fer referans, nou pa pou kapav donn tou bann detay konsernan bann frer, nou bann anset, nou bann frer ki finn fer zefor. Nou finn amenn lexanp yer, nou frer Baitotou Delloo, la, li ena laz 91, ki boukou sakrifis, boukou zefor li finn fer dan dawa, boukou bann instans nou finn ena so lanprint, par exanp, langaz arab dan segonder, dan primer, ICC, avoy bann etidian al aprann dan Larabi Saoudit, e kouma Bhai Daoudi, Parvez Kariman, et cetera. E dan direksion bann lorganizasion islamik mem, li fondater de boukou bann lorganizasion islamik, Baitotou Delloo, e enn parmi bann lorganizasion ki li finn enn fondater, se Majlis Ash-Shura Al-Islami, se limem li finn ekrir lakonstitision, apre sa li finn donn sa konstitision la bann alim pou zot kapav zere. E nou finn trouve osi, apre ki finn ena bann frer individielman zot ti pe fer dawa, nou finn ena bann lorganizasion bien striktire, e mem finn ena bann direksion dan lepok 80, 90 par la, ti pe koz lor Islamization of Knowledge, e bann lorganizasion finn pran delavan, zot finn etablir bann lekol maternel, primer e segonder islamik, ziska mem liniversite. E non selman sa, nou finn koumans trouv dan bann lorganizasion finn ena bann spesialite. Lontan, ti ena bann zeneralis pli boukou, me nou koumans trouv bann spesialis, par exanp, spesialis dan fer dawa avek bann non-mizilman, spesialis dan fer dawa, dan montre Koran, hifzul Koran, spesialis dan langaz arab, nou trouv spesialis dan zenes, travay avek bann zenn. Alor, nou trouve ki sa dawa la pe monte peti a peti, alhamdulillah. E alhamdulillah, nivo Moris osi, nou pe vinn inpe parey kouma nimero internasional dan dawa, me touzour bann obstak li la, e touzour nou bizin rod bann solision pou kapav rezoud sa bann obstak la. Enn de bann lexanp ki devan nou, ki bien flagran, ki nou fek viv li, parski nou viv dan sa lepok la, nou tou konn nou frer Bhai Parvez Kariman, so kontribision dan travay dawa. E so lanprint atraver lil Moris, e non selman Moris, atraver lemond, ena boukou bann pei ki so bann liv, so bann syllabus finn ale, e bann la ankor pe servi so syllabus. E nou frer Bhai Parvez Kariman, so sakrifis ki li finn fer dan dawa, e kouma kot sak fwa ki ou zwenn li, li dir pena konze pou enn dai. Pena konze. So dimans, nou tou nou rod repoze, li dir dimans mem bizin travay pli boukou. Kan ou get so diary, li gete ki ler li lib, ale vini dan tel ler to vinn zwenn mwa. So ponktialite dan travay dawa, so iman, so taqwa, so aktivite ki pena personn ki ena bizin randevou avek li, exsepte zwenn li, e nou kone ki boukou parmi zot, zot ena bann lexperyans avek nou frer, parski li ti lor terin touletan, e li la toultan, kan ena dawa, li prezan, e mem dan so bann dernie zour, apepre 15 an ki li pa'nn trouve, me so dawa, nou gagn onte kan nou trouv sa kantite zefor ki li pe fer pou fer dawa, e nou, nou bann zefor, antie lil ena so zefor, ou trouv li, nou pou dir, pe tro lwin pou al Chemin Grenier pou al fer dawa, ou trouv li souvan defwa li laba, li dan Mahebourg, li dan Grand Sable, e li, enn parmi so bann travay ki li finn, kouma dir, finn fer enn fruitful dan so dawa, se li'nn organiz bann oustad, bann oustad de bann madrasa, bann dai, e boukou so bann travay finn ena bann innovative, bann creative. Parski ki fer, li asize, li reflesi. Alor, nou, nou pe fer enn lapel avek nou bann frer, ser osi, ki pran lexanp de nou frer Parvez Kariman lor so bann aktivite de creative, e nou finn trouve ki kan li finn kit dunia, li finn ale, ki kantite dan tigit letan, ki kantite dimoun finn vinn dan so janaza, e so bann dernie moman osi, li'nn res dan dawa, se enn lexanp, se enn model, e se enn, kouma nou kapav dir, se, li finn kit so lanprint, e li finn kit so travay ki li finn fer, inshallah, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa travay ki li finn fer la vinn enn sadaqa jariya pou li, pou so bann fami, e ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign rekonpans li dan so kabar. Nou pa pou bliye li, me malerezman, kouma nou tande toultan, ena bann dimoun ki zot la pou met bann obstak dan travay dawa, me nou toultan, nou bizin pozitif, nou bizin toultan pozitif dan travay dawa. Fode pa nou negatif, nou dir, "Be sa koumsa, sa koumsa," me nou bizin pans pozitif e nou bizin kontigne, kouma nou finn aprann yer ar bann lezot frer ki ena obstak, nou bizin travers bann obstak pou nou kontign nou travay. Malerezman, mwa osi, mo ti ena enn bon letan pou kapav prezant sa program la, me malerezman, nou letan osi inpe limite. Nou frer Faisal pe dir nou pou workshop, nou ena boukou kiksoz pou prepare. Alor, nou pou demann nou frer Faisal pou vinn explik nou. Prosin program, se workshop. Kouma nou pou prezant workshop la, e nou espere se enn pwin ki pli inportan dan sa konferans la, se nou bizin zot kontribision, nou bizin zot partisipasion plennman avek zot lespri, avek zot leker, pou ki nou kapav sorti avek bann bon rezolision, inshallah. Jazakumullah khair.